Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Mas Vicky Mancing. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Juga nyalakan lonceng notifikasi agar setiap saya upload video ada notif yang keluar di gadget kalian. Lokasi mancing saya saat ini di Pademawu, Mangunan. Ditemani Mas Edi. Spotnya sangat indah. Seperti apa keseruannya? Gak usah basa-basi, langsung saja kita mancing. Ada yang makan. Iya.
Strike mas, strike mas.